Yu e kon na ini, rustig, rustig, yu e kon na ini, yu e bari wan goedenavond, gewoon fosi yu kweni. Dat is een manier van beleefdheid. Dan kom je gezellig erbij. Yu e meki a sani moro span, yu e vertegenwoordig a buurt, yu e taki gewoon efu na fu Meike of na fu Pont. Un no e du a sani nanga haast, efu yu na a MBC zaak, hè. We zijn laag. Goedenavond. Adi atada o. Barmel, mi go luku yere suma e kai mi a mi gaan nen. Sama e kai mi a mi gaan nen. Mi go luku, dus Melissa, na yu e du a sani toch. A bun ye, Melissa. Yu denki mi o fende tweede leisi tide. Winti Wai Faudu, welkom erbij, Winti Wai Pasi. Conchita Cairo. Yu e share, yu e like, yu e comment, Para Pasi. Goedenavond, mevrouw Adang. Yu á sabi Viral Baas no, dan woon je niet in Suriname. Want zelfs Fransi nanga Europa sabi tak' wi e spuku. Mijn eerste live Rotterdam pasi. Serieus. Welkom erbij, welkom, welkom. Efu disi na yu eerste live, dan un no sabi san yu o ervaar, maar welkom. Wan sama taki fu mi daai wan poku fu Awanya, Awanya no abi moi poku. A wan kodo moi poku na man ben meke. Op een nippertje, a nái wani tan oso. Yu á sabi sowtu uman ben e tapu en gi en so. Meer zorg. Welkom erbij. Sofia Pasi. Goedenavond. België, goedenavond. Mijn eerste live vanuit Frankrijk. Oké, Frankrijk no. Be ready, be ready, België, fa yu du? Ala sama kon. Kon, kon. Ala sama kon. Ala sama kon. Kon, kon. Ala sama kon. SLM Pasi, fa u du? Jeli, fa yu du? Selfie. Kuru Pasi, Menko Pasi baka ini a live. Gaushu, fa u du? Parana Pasi, fa u du? Rosemary, Marie Rose. Pont Pasi na live, Pont Pasi na live. Goedenavond, goedenavond, Klaas Pasi. Mungo Pasi, fa u du? Big up Senkampu, Roweweg, Santen, Mungo Dorp. Bijna dorp tu yere, bijna dorp tu yere. Dit is mijn eerste live, mijn eerste live vanuit Frederikshofweg. Oké, welkom erbij. Lelydorp, dan a wan lo nyuweling mi kisi tide, yo. Frankrijk, fa yu du? Rangu pasi, Apatu pasi, fa u du? Ya man de. Ei, ei, san e psa, san e psa, san e psa? Den sama problem. Den sama problem. A poku no so bun ya. Ma un nái sukkel, un nái sukkel, un nái sukkel. Wi e kon na ini, wi e kon na ini. Nownow na share yu mus share, na like yu mus like, na comment yu mus comment, yu no mus taki furu. Ai, yu ben suku mi, no man feni. Ai. Ben feni fu dyompo kon even. Ma now mi no man kon dya even gi mi baala Dyero di na ape gi mi ye, anga a moi frow di e plak uwi, echt zo mooi, meke mi lafu tide. Dya mi e suku yu, no man feni dya. Check mi even. Sunny Point, fa u du, Sunny Point, fa u du? Te u kon a ini a live, wi á meke kon sikiifi lolo taki na a live ondoo a ten de pasa, mi be taigi u kaba. Te u kon na a sani na wan programa, lolo taki ne e taki dya moro, na ondro feni tori wi e gi, yu e ferstan mi tok. Dus te u kon, u no kon e skrifi sani fu du funny, funny, funny sani. Bijna den sani di u e sikiifi mi e de orsi, orsi. Ya, bepaalde aandacht na fu kon suku mi, meke den sama kosi yu, want den sama o kosi yu, want a omen sama e kon volg den bunbun sani san Viral Baas e taki, dan efu yu e denki yu e kon ontsuri a sani, meke den mama pampa yere. No mi e wani kon teki dondo kiki yere. A no dya kiki e teki. Fu ya ni fusutan direct, a bali wan pisi de gi mi. Oké, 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 yu si tok. We no. En suma no fasi na a peesi ete, yu e go fasi na a tara yere, yu e go fasi leki wan fowru fasi ini wan klep. Want yu no o feni sma e teki wroko ala yuru e teki yu. Te mi go live, yu mus kisi a melding, dati wani taki yu a wan tron offense. Ma solanga yu no e kisi melding, yu a no offense. Wan sama ya e wasi, yu á mus du enke yu e wasi, na bigin e dansi zomaar, yu á e wasi. Yu yee san den taawan taki, den o wasi na obia, na kon wataa. Wi o go wasi. Ei, Mongo Tapu, fa u du, Mongo Tapu? Ganga du. No, san fu ritme a de ya. Ya, direct één keer. Oké. Yu e kon na ini, yu e kon na ini, wi e wakti den sama di e kisi melding, meke den kon rustig a ini. Dus u nái feti anga a sani, efu yu na a MB, na ali yu o ali pasa. Den sma di sabi a programa, den sma di sabi about san wi e abi en, dan den e wakti rustig. Nancy daar zo, welkom erbij. Ai, we zijn bijna weer jarig. Ai, je hebt het door. We zijn bijna weer jarig, inderdaad, Gudu. Gadu. Mi á o leti ete, a wan nomo mi e bron tide dus. A no mu leti ete, want efu a kba na bai bai swai swai. Druk en fawdu, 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 fawdu. Big up Abra Broki Pasi. Nanga den wreedman fu mi yere. A biri kba, mi o naki wan tonic. Yes, yes, sake. Meme tu, koti meme. Meme tu. Oké. Meki a sani lolo, meki a sani kre moro, meki a sani kre even moro. Efu a e trek af, dan mi e si taki na den fake ben kon, den gwe, dan mi e start. Ma efu a kre, a e kre, meki a kre. Esi sake, we zijn laag. Mi si Jan Giovanni, fa yu du? Belmer, fa u du? Wi o meki a doro wan dri kolu, dan wi o seti en direct puru. Navend, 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 ala den trouwe fans, goedenavond en welkom erbij, want wi o lolo a sani. Ya, Gadu. Hui, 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 hui. Esi sake, we zijn laag. Druk a tori dati gi o langa, yu sukkel toch. Yu sukkel, yu no sabi taki a tori gi, ma a tori gi. No, a sani a poi kon a tapu ya, a sani a de fu kon a tapu ya. A poku switi, a poku moi, ma a swaki fu meki sani kon a tapu, boi. Èn wi e big up ala den sma fu mi na Weti Santi dape, den ingi famiri fu mi, yere, per Saba dape. Wi e seti en, wi e seti en, wi e seti en. Dri barki dan wi e faya a sani, dri barki. Is niet veel, is veel te weinig. Un ready efu un á ready? Meki mi si den apra, meki mi si den apra, meki mi si den apra, meki mi si den apra. Gadu. Suma di kon nownow de, welkom erbij, welkom erbij, want dan wi o tyari a sani waka, wi o leti a sigara, want dan wi e doro a dri barki kba, èn dan wi o lon ten. Ete Donald Duck, ete Donald Duck. Aiwa, suma wani a hotspot gi trawan dape. A faya pisi e kon, dan wi o seti en, wi o seti en ete aiti sma, Donald Duck. Kon Donald Duck, dan wi o tyari en waka. Gaw sutu a mi, mi du ete 5 miniti, mi no ben mu leti a wroko ete. Wi e si fa den sani e go tok. Dan un mani, un o bigin reageri, a doo kaba, a doo kaba, a mus pasa. Yu sabi fa Sranan man e denki, te un taki 8 yuu na 9 yuu. Gama, gama. Ete wan poku na wi o hori nanga Yani baka, dati wi o tyari a sani waka. Gama, gama, gama. San un taki, wi o teki wan 350? Un kan teki wan 350, want a swaki. Oké, oké, oké. Oké, oké. Sama no abi internet, a fala yu o fala weg, sorry, wi e wakti wan tra sma rustig. Gangadu, gangadu. Oké, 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 oké. Je bent niet ready, want tide no normaal. Efu yu sabi taki yu á lobi a tuu, liever yu scroll pasa. LP, te un taki den sama di no abi internet, dan den mus sabi taki hotspot aan. Even zoeken. Ete wan blauwtje, ete wan blauwtje, ete wan blauwtje. Ei, un skiifi den gi mi, basi oli en. Mi wani si Constant basi oli. Un bigi mi no, un gro mi ede even no. Un skrifi tapu gi mi, basi oli en, baka makandra, mi wani si basi oli en. A omen pe e go live ya, èn mi nái weli den ede tu, ma un taigi den taki a Viral Basa basi, un skiifi den gi mi, basi oli en. Wan un daai poku moo, mi e wakti den basi oli en baka dati, dan wi o tyai en waka. Want mi e si taki den man e kon taki sani, ma bepaalde fu den e du leki den e si mi leki concurrent. A no concurrent sani mi e du, mi na a righteous mi e kon taki. Basi oli en, taigi den taki tu a de, Viral Bas na apart. We zijn niet te vergelijken èn un no e go ini den pasi dati tu. A de kaba. A de kaba, basi oli en, a de kaba. Èn efu yu e firi leki na werkelijk na basi oli en, yu e skrifi en tu leisi, dri leisi. A de kaba. Priscilla Boortje, mi lobi fa yu skrifi a basi oli en, yu no hori mi voor de gek. Yu poti basi oli en nanga dii harten na en baka, dati wani taki a lobi de gi a basi oli en. A no gewoon. Wi si en tussentijd, dan un doro a 350, ma dan efu mi taki a mus doro fokolu, a e doro gewoon. A so wi e seti a sani fu te un de na a pontu. A so wi e seti a sani, na taa fasi. Dati wani taki wakti den sma, no ala sma e ferstan a sani direct taki, ei, a tigi de live. A te yu daai, daai te yu omen sma, soms a ten mi de fu baro di sani, mi gado, mi lati sani, mi abi merk-up, o nee, wan teki mi. Na den drai drai nanga den plei di mi e plei nanga un, dya e meki den trawan e kon geniet leki fa wi e geniet. Ete fo, ete 40, dan un de na a fokolu, kon un seti en. Basi oli en. Ete dri kolu, basi oli en. Un skiifi den gi mi, basi oli en. Te basi oli en, a basi oli en. Efu yu e fii a vibes te Viral Bas e taki, skiifi den basi oli en. Naki wan tonic dya yere. Fu na tonic, fu na tonic, fu na san. So, mensen, fa a e go anga u? Fa a e go anga u, fa u e fii? Luku tide mi ben abi sani fu du, ma mi taki no, mi abi fu kon live a den sma, omdat san den sma e verwacht a live. A omen sama fa yu yee woensdag anga sonde doo, den no abi libi moo, bika den e wakti Viral Bas fu kon live. Èn efu Viral Bas du enke a no e kon live, na problem, taawan e chat, taawan e bel. Den wan di abi a nummer e bel, ai wi e wakti ye, ai wi e luku ye. Sabi toch. Dan wi e poi stel den sama teleur moo, dan wi e kon na a live fu kon kengi pakisei anga den sma, yu sabi toch. Ai, ma tide a baa san wi o abi en. Wan sani, bepaalde sama di yu e si ya toch, den fake. Omen sma de di a no e libi real. Èn a moment di yu fake, yu e libi fake, dan dati wan san yu kan afi yu e man di yu. Omdat dan yu e holi yuseefi voor de gek. A omen sama e libi fake libi. Dan anga sma sani e plei leki na yu sani, yu sabi toch. Koti schijn anga wan sma sani, hori yusrefi voor de gek leki na yu abi en, want sobun den trawan mus si taki yu tof. Den trawan mus si taki yu abi en. Bijvoorbeeld nownow den row heri de a modo, dan yu o go leni wan row heri poti a yu ede, koti schijn, meke wan lowru snap, sobun is van jou. Yu weet bunbun dati dati ding niet van jou is. Dan yu e weli a taawan ede, fu a taawan go poti enseefi gi wan man kande di abi aids, seks, omdat enseefi wani en tu. Want waarvan a sabi taki a wan fake life yu e libi. A sabi taki a leni yu go leni a sani. Ma door strei libi dan enseefi e go poti enseefi a ini wan karommel. A den sani de e pasa nownow. Te yu o go ini wan sani, yu mus luku bun ini a sani san yu o go. Row heri a nownow a e kon a modo, a omen sama á kaba sabi san a row heri ete seefi. Yu e fusutan. Ma a omen taawan de kaba, wan de den eerste uur row heri meid. Yu mus luku den nownow, a so den e wipi a ede te den pinapina poti wan. Zij hebben weer geneukt. Zij hebben weer een sma man genomen om een row heri, hè? Dan a tuutuu man. Dan a man e struggle now, kawlo. Soms yu seefi e si taki a onmogelijk toch. Plus a gei, yu mu e go mee anga a ontwikkeling bepaalde sani, anders yu o gwe de a ini a don, yu o gwe de a ini a srubu wan dei. Bijvoorbeeld fa yu kan e wooko, yu enke man kande yu e wooko, a nauwelijks yu e fende wan pikin 7000, 8000 eind van de maand. A ini a pikin wan de yu e gi a uman moni e daai lontu anga en. Dan a uman sabi kaba taki yu no man bai a sani de gi en, ma dan a o taigi yu taki en vriendin, dan en vriendin lobi en zodanig taki en vriendin bai wan row heri gi en, dan yu e biibi, yu enke man e biibi. Wan wiri fu 8 barki euro, ete 2 barki euro mankeri, dan na wan 38.000 SRD. Dan luku omen moi mu wroko fu fende a moni dati, mi man. Dan yu vriendin bai en gi yu, dan yu e biibi. Yu no e bigin denki taki, a kan meti a kande na en baala, kande na a meti. Soms te yu si ete den tu sma e besti, soms kande a de anga a sma brada, of a de anga en omu, of a de anga en p'pa bij. Soms na stiefdochter anga stiefmoeder e plei besti. A de anga en p'pa of en m'ma. Yu e fusutan? A libi fini. Yu no man go stuka a libi tumsi hebi, anders yu o law. Ma bepaalde fu den grofgrofu wan dya, yu mus sabi en. No wan sma no e hori wan sma bun gewoon. Wan reden e de saide meki wan sma e hori yu bun. Èn daarom te wan sma hori yu bun, yu wani sabi san na a reden meki a hori yu bun. Efu yu si efu a reden dati na wan positief reden of na wan negatief reden. Omdat efu wan sma hori yu bun, omdat yu e feni wan bun na wan presi, dati wani taki ensrefi wani feni a bun san yu e feni. Èn a feit tak' a hori yu bun, yu e feni nomo, ma en no e feni, a kan kisi takru firi. Tra sani kan feni de plaats. Dyarusu e meki sma du san a no ben wani du. Dyarusu kan meki wan sma vergiftig yu. Dyarusu kan meki wan sma go pori ala yu sani, go dala yu. Mi e luku un soms, un e plei abi geheim. Dri sma, dan is het geheim. Wan sani san yu wawan sabi na geheim, ma solanga wan tweede sma de, a no geheim. Want kande yu kan teki a pijn fu taki mi kan dede, mi no e taki. Ma a tra sma no e verdraag pijn. Fa yu si den hori en even, den pini en even. Ya, na en werkelijk ben go miti a man, dan go miti a man, dan a man gi wan moni. Kawlo, pini den pini even, yu e lon bosi ala a dossier. Dan na san den o kai geheim. Geheim na te yu wawan sabi, solanga na tu sma, is geen geheim, want yu sabi fu yusrefi, ma yu no sabi fu a trawan. Yu e fusutan? Da te yu anga wan sma e mati, te yu anga wan sama e teke en, yu mu wani sabi san na a reden, a reden mu de, èn a mu e fala mee. Taki na fu a reden ya ede, a sma disi lobi fa mi de, omdat so, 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 so. Ma solanga yu anga wan sma e teke en, ma yu no sabi fu san ede meki a sma lobi fa yu de, yu mu de voorzichtig. Omdat kande na wan sani a wani, èn dan no man feni a sani, dan yu abi son sma e bereken, eenmaal mi no man feni en, dan yusrefi no e feni en tu. Èn son sma don, ala sani san a e seti, ala sani san a e du, sma mu sabi. Bijna efu sma no sabi, a no e firi bun. Efu a no taigi wan sma, a no e firi bun. Nauwelijks yu vriend beloof yu, esde a kba beloof yu taki a o du so gi yu, yu e lon teki telefon, hallo. Ai, ai, mi anga mi vriend ben e taki toch. Ai, a taki a de van plan fu bai wan wagi gi mi. Dan a vriend e bigin e denki taki, o, mi o go seks a meid ya, a man ya so man. Wan luku mi moi moi a meid ya, ne toch ne a vriend fu yu e bai wagi gi en, dan a vriend ben e luku mi moi ogen laatst. Mi o go na en pasi, man. Of efu a e si kele taki san a de ya, mi á o feni a man ya, a man ya ná o wani seks mi. Dan a man o seti wan kafromu kon miti a man fu yu, fu a man fu yu mus abi wan taa beeld fu yu. Dati den e kai wan set-up. Te yu anga wan sma e teke en, a tori san mi e gi dya, a doel fu en na te yu anga wan sma e teke en, yu mu sabi san na a reden meki yu anga a sma e teke en. No wan sma no e de dan wi e teke en gewoon zomaar. Mi lobi fa yu de, gewoon, yu wan reden de san ede meki yu lobi fa a sma de. Wan reden de san ede meki yu e lobi fa wan sma de. Èn efu yu no man taigi a sma san na a reden, dati wani taki yu de fout bezig, yu no de original bezig. Want kande yu e si taki te yu o taigi a sma, a moment san yu abi a gevoel taki, ei, di mi o taigi a sma taki na om so wan reden meki wi e teke en, a o lusu mi, of a o firi wan fasi, dati wani taki a no wan positief vibes kba. Want efu na wan positief vibes, dan a o switi gi a sma toch taki, mi brada e teke anga mi omdat a man lobi fa mi de, a man taki a wani de leki mi, yu sabi, mi brada e teke anga mi omdat a taki a e si mi leki wan voorbeeldfiguur, want altijd te mi e du mi sani, a no e mislukt, èn a e wani den advies. Dan a switi. Oh, a den sani san mi e du e inspireri a man disi meki a e teke en anga mi. Dus bepaalde sani mi no abi fu kibri gi en, mi kan meki a si fa a e go, want ensrefi e sori yu puur taki, ei, na yu e lei mi op bijvoorbeeld. Netjes gezegd, wakaman tori, a tra de fu bo taki, no, mi no e meki grap anga a brada fu mi dape, na a man dati e lei mi op, dati wani taki a man e gun yu. Want yu abi brada nanga nefo san yu e leri a libi, ma bakadei dan a e du leki na yu en ben leri yu a libi. Yu abi brada san yu e gi wan koni, ma noiti wan dei a wani gun yu of go taigi wan tra sma taki na mi brada ben power mi yere. Sosrefi a dati na sisa nanga sisa, yu e leri sisa fa a mus libi, yu e leri en fa a mus tyari en waka. Ma bakadei a e go misgun yu leki noiti yu leri en wan bun. A e du leki na ensrefi ben sabi, leki na uit het hoofd a ben kon op ini en. A wan hati sani o. Te yu leli wan sama wan sani, dan bakadei dan soms kande yusrefi, kande yu e, bijvoorbeeld, mi o gi en so simpel, kande yu e du wiwiri business, of kande yu a wan hostelaar. Dan yu e poti wan nefo fu yu kon ini a hostel, of yu e poti wan brada fu yu kon ini a hostel. Dan na a sem weri kasma san yu e poti kon ini a hostel e kon si yu leki concurrentie. Mi e si enke a saika fu wi pipiti kai den wan, dan yu nái law. Mi de a wan peesi fu mi e meke moni, dan mi o poti yu enke baala di wani yu meke moni tu, dan yu o kon de a peesi te e suku moni anga mi now. Dan yu o si te e bai sani anga mi now. Te mi bai, yu bai, a ya, zomaar a man e koti sky, mi srefi o bai dati tu. Mi di poti yu kon a ini a kanal, bijna, omdat mi abi, saide mi abi bigi wipi piti ede, omdat yu e dwengi mi fu mi toon wan wisiman. Want dan yu wani meke mi kon du bepaalde sani san mi á be wani du. Want a wraak di mi o teke, mi abi fu bigin boycott yu baka, want mi e si kba taki, ei, o, a man si na a sani disi a wani, mi o sori en taki mi o tapu a kanal. Èn solanga mi wani tapu a kanal, dati wani taki a boycott kaba. Èn efu wan sma go focus bun, dan efu a no sabi a verhaal, dan a o bigin e denki taki a man ya e wisi yu, a man e tapu en gi en pikin nefo fu a no meki moni. Ma yu no sabi taki na a pikin nefo bigin anga a dagu libi. Of a bigi nefo bigin anga a dagu libi. Soseefi a so a e de a umanpikin, kande i fende wan man fi i. Pe i libi anga a man, a man e solugu i, da yu e si den baala fu a man taki ala den e meke moni. Soms yu e go libi a ini wan famii enke umanpikin, yu e si taki ala den boi ya e meke moni, ma kande den no abi verstandig vrouw. Kande den no abi wan orsi vrouw. Yu e luku taki boi, a swangi fu mi a bunbun, ma yu man a vrouw, a man e de a e go miti den, nono. A á de a posisi. Da yu e bigin e denki taki boi, sowtu wan fu den nekti fu mi o poti a ini a kanaal ya. Da te yu o teke a nekti fi i di i si taki a wan moi uman, ma ai kaba a soso, bika a so uman den e teke en seks seks a ganda ya. Da te yu o teke en kon gi a man na ape, da te a o kon, te a o bigin fii a kaka vibes, te a o fii a switi fu a libi, da ne en o wani kon pee bunbun sama, plus ne en o wani kon blaka bali i de, ne en o wani kon naki i puu yu fosi di be de a ini a osu e libi. Èn da soms da kande den sma so tof, daarom meke wi e taki soms taki Gadu no paati goontapu a leti. Want da soms da den sama seefi da den o teki a wan de, da den o tyai a tapu, omdat yu di go libi na wan verstandig sma, i sabi taki i no mus kon seri i oso gi pe i libi. Ma en di no be gwenti switi libi, da a kon ini a libi kba, da na ala sani fu a famiri ai go ferteri, da den e hori en moro serieus, moro bun, moro yu, want yu no be e klik, ma en e klik. A den sani de e pasa. Boi, mi e fon yu ekte, winsi yu wani fon mi en 100, ma belangrijk a basi oli en. Èn daarom soms meke den o gwe kai yu wisiman, omdat te yu go feni a bun fi yu kaba, da yu e bereken taki no wan famiri no mus kon dya fu kon blunder mi dya. Want meestal famiri na taktak sani. Wi e fusutan? Famiri na spai de. A soseefi a de a manengee. Soms yu e go libi a wan osu, yu de anga wan uman de. Da kande yu e si wan gaan moi meisje, gaan moi meid. A abi wan kaka soso vriend. Da yu e luku a baala fi yu di e si taki a man ya be o bun moo a man de. Da te yu toosi a baala fi yu go a ini a lai, da a baala fi yu e kon fadon yu fesi. Soms da a baala fi yu e kon fadon yu fesi, kon du wan lo kaka rommel sani di yu á be e du. A den lagilagi sani di a baala fi yu e kon du anga a taa sisa, yu á poi taki moo. Te yu wani taki, a man e kii mi, a man e kii mi, a man de anga en uman, mi de anga mi uman, da toku a man wani kon taki disi. Ma mi o ten kon fu naki piiti a kba. Yu san na a kba kaak, mi o naki bosi kaak. Want da mi no kan poti yu kon dape da yu e kon misdragi, da mi no mag taki. So bun, omdat i stonfutu. Te mi poti yu a wan lei, stonfutu no e tel dape. Efu yu e misdragi, mi o kon gi yu mankeri, na mi be poti yu, be puru yu mars baka. San e pasa anga yu? Fa mi de ya, te mi poti mi baala a ini wan lei, ne mi poti mi baala taki kon ya, mi e libi anga a uman ya, a sisa ya frei, kan seti en. Ne yu e du lawlaw sani ya, mi seefi e kai vergadering, yu denki mi de anga dondon sani no? Omdat mi o bigin e taigi den sma taki yu si fa a man anga a sma disi de, mi no e bemui, na via mi a seti, ma mi no e bemui moro yere. Efu a sma fi yu kon wisiwasi umaman disi, na unu zaak, na unu wani. Efu a sma fi yu du disi of du dati, na unu wani, ma mi si kba taki, mi denki a man be o meke en, ma mi si taki a man no o meke en. Ma efu yu e firi leki a man o meke en, na up to you, unu, mi no de. Da mi komoto a ini, da mi no e bemui natuurlijk. Ma belangrijk mi du mi zegje, omdat a sani o pori, a man san o lul, mi o hari mi owru. Mi ná a goni no, mi ná a goni, mi no kan, mi agressief tumsi gi goni. A goni fu mi di mi abi na efu bijvoorbeeld yu no e tan dya, mi no e seri, a no sani mi o seri gi yu, ma na lati neti yu firi fu kon du bezoek, yu firi fu kon bai sani, da ya. Yu abi den man san e bai sani a neti tu sondro moni. Yu abi den man san e bai sani a neti sondro moni. Den man e bai gowtu keti. Den man e bai moni tu. Den boi tof yo, fosi tron fisi libisma e bai moni. Want a bai den man e bai kon, den man e kon, dan e pade. Pap, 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 pap. Den man go du inkopen. Libi tof yere. Den man e wissel sondro valuta. Ma mi how, Gadu, mi ali mi how, sensi te un ben e taki ya, mi ali a how kaba, omdat yu si taki a man ya ná o taki fu mi go taki lawlaw sani, omdat mi no lobi man e taki lawlaw sani. Nok mi no lobi man e taki lawlaw sani, mi abi wan hekel nen. Yu e fusutan? Soms, luku, umanpikin, un mu e gedraag un. Soms mi á e begrijp umanpikin seefi. A ná kosi mi e kosi den, ma a tuu na mesandi, da a e gei enke a kosi yu e kosi den. Yu abi son meisje no e abi ferstan. Den meisje di e de anga den moi yongu. Ma un e abi den lelijke yongu fanowdu. Den meisje di e de anga den mode yongu. Ma den yongu san no e mode, un e abi den op tijd fanowdu. Heri dei un e app e lul den man. I de anga i moi man, san yu e app wan lelijk man e lul? Want un sabi taki a den lelijk man e abi moni toch. Un sabi taki a den man dati e suku moni. Da i de anga i gaan moi man heri dei. Un e wani den man san e de a Facebook e post constant, e play een fashion boy. Den nái wooko neks. Ai, anu safu, fesi safu, disi safu. A den man dati un e wani. Want te un o hori hand in hand ini foto, ala sma mus si taki a man fi yu na ai. Dan moet hij werken toch, anders ga je met een boeler zonder dat je weet. Yu sabi omeni fu den meid ya de anga boeler? Omeni fu den moi man ya na boeler, den man nái wooko. Na taa man e bul den e bai gaan wreed business gi den, da a den man de den meid e wani gi yu gaan taki fu den ede. Ik heb mijn vriend, leki a lelijk boy san wani mi. Te yu abi wan kawlo paiman, yu e sabi a man lelijk boy nummer fu app taki: ik zit vast, zou je me kunnen helpen? App a kamoi man fi yu, meke a go dongo gi en patron, ke patron gi en moni ke a kon gi yu. Èn da den moi yongu e wani teke kiki tapu den man di e wooko taanga e struggle e suku moni ya. A sani de mi ben taigi un kaba, den man, te yu si wan man nái modo, soms a no modo a man no man modo, fu a moni a no abi fu modo. A man na tapu gow a man de, constant a man e suku moni. Yu á poi modo tapu suku moni, omdat a bunbun koosi moni, a koosi di yu bai di, da yu de ya e lon patapata anga en. Yu e begrijp toch, na te yu e go teki wan kiki fosi yu o seti kon yu o modo. Na leki fa mi firi Albasi dya, soms un e miti a Kirpalani, un e miti a Lucky Store, un e miti ini a foto. Soms yu kan si taki, ei, firi Albasi dress. Ma soms yu e si mi bun eenvoudig. Yu wani luku mi e si e kasa, ik moet een goede leven leiden. Mi libi mus de bun. Mi mus sabi taki ala san mi wani nyan, de fu nyan. San mi wani dringi, de fu dringi. Ma ala yuu constant fu den modo, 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 enke mi a modo pop, a nái wooko. A ná a tuu libi de ape. O, fu di mi sabi taki ei, firi Albasi populair, ala sama sabi en. Da ala yuu da ten, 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 yu o bul, brada, yu o bul, yu o bul. Kon a koli useefi, yu o bul. Efu a hii dei ala yu nanga a ede, hii dei yu e diki nanga a, yu o bul. Want da yu á wooko toch, ma yu ná a moni. Pe yu o feni a moni? Yu o dongo. Den taki te yu wooko a ini sani, da yu e nyan a ini koo. Na te yu kba hosel, te yu kba seti yu sani, dan fosi yu e fresi yusrefi, yu teki wan kiki. A dei di yu o teki wan kiki, mi, yu sabi fa mi de. A dei san mi o teki wan kiki, da mi e nyan en kon, te yu si mi yu e si taki, ei, na firi Albasi dape. Disi na a kel srefi. Ma kon kali en leki fa bakadina dya, mi o rei go a wenkri. Da mi go weri wan Gucci fu go a wenkri, weri Gucci drai lontu. Da yu sabi fa den man e weri thuis uit. Yu si den man a flambo, na a sem. Yu si den man a nesi, na a sem. Yu si den man na a Sneisi wenkri, na a sem. Winsi a tori, mi no sabi pe yu o, toilet srefi na a sem. Dati wani taki yu no e verander. Yu no e kenki. Yu mu e kengi. Yu mu e kengi. Te yu o go a wan show, den mus si taki a man, a wan show a man e go. Te yu o go a foto, den mus si taki a foto yu e go. Te yu de a bakadyali, den mus si taki a bakadyali yu de. Te yu kenki toch, ei, te yu gwenti weri normaal, da te yu weri toch, ala sma e si taki a nenge e wei, ei, na a man ya fresi so. Mi de live, yu no kan bel nownow, mi de live. A kawlo seefi trui di i be wei go a flambo. Anga en mi e si yu na a station wenki. U daai baka mi si yu anga a nes. U daai mi si yu anga a sandrei. San u de? Da te mi o kengi te i si mi, da luku a e plei modo man. A man e plei, efu a man be weri anga sani dati a bo moro wreed yere. Yu bek. I denki ma yu san e weri a sem sani ala dei e drai lontu ala sei pe i go, i wani de leki i no e wasi. Want da a wasi i no e wasi, i no e kenki krosi tok. Na a srefi tok. I sabi omen sma e waka psa, da den si mi na, is het Viraal Baas? Nee, hij lijkt op Viraal Baas. No, mi no denki na en, omdat wi e verander. Wi e kengi, i mu e kengi bia. I mu e kengi, i mu e kengi a stilo. Den Faansi bia be o taki i mu kengi a stilo. Ya, da a toli di mi e gi, da meri mi de tapu a basis fu den uman. Da yu, a man e taki anga yu, a man e bari fu yu anga en seti en, da yu e holi a man poti de voor de gek tapu a app gewoon. Ya, wi o seti en, ya, wi o taki, ma yu e si bunbun taki a wan man san kan sorgu yu, na wan man san kan yepi yu, solanga yu fanowdu wan bepaalde moni, a man dati o man gi en. I no wani en. Yu e ferstan? Ma te i abi problem, a man di i wani, di yu e promote, i de neks, a no man beteken gi neks. Dan na a man dati yu o kon app now fu kon losi a problem op gi, dan te a man no wani losi a problem op, dan yu o du leki a man na a moro bigi feyanti fi i oiti ini i libi. Dan yu o du leki na a man meki i meki a paiman. Ai, taki ba meki a app mi moro. Na wan pikin moni mi aksi, a no man yepi mi. We na wan pikin puna a man e aksi, i no man gi en. Ma heri dei yu e gi wan keso bariman a puna. A di te i si breda ne e bai te neti tapu. Ai, wan tapu na fi i no bigi srefi, a no fatu srefi, a wan pikin puna a man e aksi. I no man gi en. Nog erbij, a man no e aksi a puna gi even even. A man e aksi fu go ini wan verhouding nanga yu. A man e aksi fu e sorgu yu. Umanpikin abi en baa, omen man e begi uman fu solugu. Dan yu e wani meke sani, dan na a kama di na o solugu yu, dan na en baka yu o de e lon, e pe abi verdriet. Wi o tan abi verdriet dya ete. Soms wan man e teke wan uman, dan a poti a osu. Bai ala den materiaal san e de a ini wan osu gi a uman. Toku a uman nái de dankbaar. A moo lobi a man di o poti en tan anga en tante of anga en nicht. Dan a ini a kamba a de, yu abi wan pikin bedi. Èn na ape wawan yu abi te seki a ini a kamba. Bijna soms yu no abi neks te seki a ini a kamba, want soms na ape a tante e kon taigi yu taki san yu denki pasa. Mi e poti wan sani fu mi go na a uku de. Neks yu no abi, e taki a ruimte fu a kamba a bigi, kaba na ape a tante e bezet a kamba a ini model. San yu denki, mi á o gebruik a kasi ya moo, a ini a kamba a de mi o poti en go ye. Neks yu no abi, e taki a fu tya, wani a wani, a lati a o creëer a ini a kamba, want a kamba a bigin e druk. Te nanga lasi na a bedi wan, ruimte fu a bedi wan yu abi ini a kamra. A den man dati wi e wani. Ma a man di poti yu a ini osu, of a man pai wan appartement, bai ala sani poti a ini, yu no wani dati. Yu no man holi yuseefi gi dati. Soms bepaalde meisje srefi noiti no e kon bigi. Omdat san en mama altijd anga sma a tan. A kisi pikin kweki, den pikin kon bigi anga sma a tan. En mama drai baka, a tan anga sma, kisi pikin kon bigi, dan now dan wan man e teki yu leki a yongu meid, dan a e poti yu ini wan oso. Dan omdat un no ben gwenti en, ne en man tan ini a kaka oso. Want dan ini a oso san a man poti yu, dan yu e suku vriendin fu kon tan anga yu, yu e suku nicht mu kon tan anga yu, a no neefje mu kon tan anga yu, yu e meki a kaka oso fu a man tron wan heri internaat. Zonder kosten, want neks den no e voer uit. Den no e pai fu a faya, den no e pai fu a watra, den no e bai nyan. Te a man no accepteer, te a man kaba lobi aki, dan mi wawan de a ini a osu, dan mi e fuka. On ten yu e kon bigi, on ten yu e leli fu de wan uman fi yuseefi, wan uman a ini yu eigi osu, on ten, on ten moro. Èn mi o taigi un wan sani, den meisje fu tegenwoordig, un puu bei. Efu cursus ben de fu a sani de, mi o taigi un taki un go volg cursus fu netheid. Omdat tyobo e tyai yu go achteruit. Wan sama di tyobo noiti no e kon nanga fesi. Omdat a seefi sani yu e bai en bijna dii fo feifi leisi. Omdat slordigheid e vernietig sani. Netheid toch. Ei, te yu netjes toch, a san wan sani yu e abi en jaar in jaar uit, omdat yu netjes, yu e go netjes om nanga en. A omen man de nanga gaan tyobo uman den e libi a osu, dan kande te a go luku en mati, a si en mati abi gaan bigi tv, gaan bigi stoel, gaan bigi disi, dan yu e denki taki boi, a so mi seefi o seti kon. Ma te yu seti kon so tu, dan a frow e vernietig en. A no a nut. A moni di a moi ben puu en poti a bank, want a no a nut. Di yu ben go luku yu mati, ne yu teki wan voorbeeld bai a sem bigi sturu. Ben na tu mui frow vernietig en. Du fu yu mati na wan yari a abi, a gi en san wan nyun wan, omdat en frow netjes. Te yu de nanga wan uman ma a no netjes toch, mi á o koli yu, wi e de a ini a osu, ma hopelijk yu e fii taki libi á de a ini a osu. Piisii ná e de. Soms te yu wani wei wan koosi, yu e suku en wan hii afu yuu, yu á fende en ete. Yu go a ini a koosikasi, yu go a ini manki, daai lontu so, a koosi di yu be e suku. Te anga lasi kan yu e verklaar gi yu taki a lasi a de leti na ape, ma fa a doro a slordigheid, wi á poi fende en. Soms yu enke man yu e fuka, yu e denki taki boi, a di na mi lobi a uman ya, ma a uman ya tyobo mi, en a sma lesi. Neks sani a e du, a ná abi gaan bedrijf, toch a no man ruim op. Èn omdat yu lobi a frow, dan yu á poi taki. Wani a wani, yu ede pii, dan yu e luku, yu e denki taki boi, san a frow ya e kaba anga mi a soso yon. Yu abi uman tu, a te a o kisi basuku dan gbulu, dan a lon kaabu gbulu, kaabu poti go anda, kaabu poti a ini uku, baala sani tapu. Yu e holi yu yeye voor de gek, bika dan a yeye e tan a ini a tyobo, ma te sama e kon dan yu e pee enke a ini wan kiin peesi u de. Efu yu frow taki yu á mu luku a live fu mi moo, mi be o taki wan sani, ma mi á wani yu fii wan fasi, want yu gwenti luku mi live. Ma dan a frow fi yu boi. Kon wan taki ye. Ei, te yu enke man poti wan uman a osu, bai ala sani poti gi en moi, wi e libi. Yu sabi on piisii a de te yu komoto a ganda kon a osu, dan yu si taki ala sani de moi. Tegenwoordig den uman ná e boli nyanyan tapu gi man moo tu. Ma yu sabi on switi a de te yu kon, yu nyanyan tapu de moi, de seeka, yu e fii taki a frow e seeka yu. Automatisch yu, manengee, yu no man stop waka. Ma automatisch yu e abi a neiging taki yu abi fu holi a orde. Want yu e bigin e denki taki boi, na ten dya mi no o feni sowan frow. Dan te a frow meke hee, dan a ná taki hee yu o panta, ma dan yu e begi en taki no, yu abi leti yere. Soms den frow e wani u gi den leti, ma den no e libi tapu basis fu kisi leti. Yu mu e libi tapu a basis fu kisi leti, te yu wani leti. Want efu yu e seti en orsi, dan te yu o taki, dan mi o taki mami, yu abi leti, sorry, kon kiri a tori. Want dan mi e si werkelijk taki yu abi leti, vooral efu yu e seti yu tori. Ma san yu mus seti, yu no e seti, dan yu o kon aksi mi of enke yu e suku leti. Leti fu san? Yu enke man, te yu anga yu frow e libi, efu yu frow no ben e du en, yu mus taigi en. Efu yu wani firi yu man, als je je mannelijk wil voelen, yu wani firi taki mi na wan man ini oso, te yu frow bori, a no mus libi a nyanyan ini a patu gi yu, a mus puru du fu yu poti apart, dan winsi a kisi bosuku, winsi den sma wani gwe ini a patu drai lontu, probleem no de. Altijd a frow mus puru yu nyanyan poti apart. Te yu anga wan frow e libi, a mus sabi den gedeelte fu a meti san yu lobi fu a puru den poti gi yu. Mi efu mi nyan a puu poti a paati, dan yu o si taki mi á e nyan. Te mi kon dan mi e taki kon, mi á o kon meke toobi, ma dan mi ben e fon, mi ben nyan a staati. O, dan san yu fende nyan, boi? A no, mi ben nyan wan roti of san. Mi no o nyan, ma nyan san yu bori. Yu mus tapu a nyan poti moi netjes. Èn winsi yu kisi bezoek, yu abi son sma e kisi bezoek, dan te den kisi bezoek, den sma fu den e wani koken. Hei, mi e boli gi yu tide. Yu mag boli, yu gaan someni boli. Ma efu a na sama fu un yali, dan a mi schoonmoeder, dan mi o nyan. Ma kande nekti dyompo kon so, dan yu o lon kon bori, mi á o nyan. Yu enke frow, yu mag meki a bori, ma yu mus sabi taki yu mus suku wan sani gi yu man apart. Yu no mus abi a neiging fu meki sma du wroko gi yu man. Bestie kon a yu oso, vriendin kon a yu oso, disi kon, dan a na a sma dati o kon du sani gi yu man. Nee, a no netjes. Na yu leki frow mus sorgu a man, du a man en sani gi en. Angri no kiri yu ete. We, angri o kiri mi wan leisi, tu leisi, dri leisi, ma te nanga vierde leisi e go wan tijdje, mi e si taki yu no e verander, dan ga je weg. En dan komt iemand anders die het beter kan. Dati angri no kiri yu ete, dan mi e spend mi kawlo moni. Te yu e spend moni tapu wan frow kan je hard praten, maar wanneer je niets uitgeeft kan je niets zeggen. A te yu no e solugu uman, dan yu e poi taki, ma te yu e solugu, yu e taki vrij en blij. Want a daarom meki yu e sorgu, yu e firi a man ini yu. Daarom meki yu no mu e du meisje meisje te yu nanga wan frow e libi. Nanga a sani dati mi taki, ke mi taigi yu wan sani, grun anga romantisch a no a srefi. Grun anga romantisch a no a srefi. Romantisch na fu meki a frow firi taki a lobi de, a waardering de, yu e du romantisch nanga a sma. Ma a no romantisch wani taki na a sma mus bepaal na san a sma wani mu psa. Want wi e meki wan vergissing tussen a romantisch zijn nanga bepaal gi wan man. Want bepaalde meid e denki na te yu e bepaal gi a man, te a man e go mee, dan dati wani taki a man romantisch. Dati wani taki a man a wan buler. A man a wan meisje, want a poti wan meisje e bepaal gi en. Romantisch na te yu e gi a frow a gevoel taki je bent een vrouw. Yu e go romantisch anga en, yu e gi en a gevoel taki yu a wan prinses. Ma dan yu mu e tyai en waka enke yu a wan prinses tu. No, nyan nái fika a ini patu dan yu puu gi mi te mi kon. Mi á de anga a sani de, yu mu puu du fu mi poti apart. A mu de apart. Yu no mu libi en ini a patu. Yu o libi en ini a patu, a yu o skep uit gi den pikin, of kande yu abi bigi bigi pikin, yu e libi den pikin gwe ini a patu, e go du omen sma e seni gwe ini a patu. Puu mi nyanyan poti apart, klaar. Te mi anga yu libi, na san na normen en waarden, wet e meki. Te yu anga wan sma libi, na wet wi e meki, dan wi e luku efu wi poi libi anga den wet. Èn ala wan frow san e bigin e denki taki mi no e go tan anga man, want disi wet, dati wet, abi wan probleem. En vele vrouwen denken van taki te den feni moni kba, dan den no abi wan man fanowdu. Yu e hori yusrefi voor de gek. Want uiteindelijk yu o wani seks. Anders dan yu a wan sma san e griti, dan kande yu no abi man fanowdu, nee, want dan yu o suku umasma fu kan schuur. Èn meestal te yu si wan frow e taki tranga, ai, daarom mi nanga man disi, mi nanga man dati, na wan sma san wani tyari yu gwe ini discussie zomaar. Omdat san ede, yu á lobi ete. Te yu á lobi ete, dan yu e taki furu. Of te yu no sabi san a lobi, yu no ervaar liefde. Soms wi e si den sani kon, ma omen umasma de dya noiti no ervaar liefde. A kenki bijna feifi, siksi man, a abi a gevoel leki na lobi de dape, ma a no miti anga lobi ete. Te yu miti anga tuutuu lobi toch, dan yu nái taki furu, want dan yu sabi san lobi kan du. den bepaalde sma sa kiri densrefi di a ben wani dede. Na om lobi. Lobi a wan tof siki. Aksi bepaalde meid no, a man e teri moni gi yu, dan na a sem moni yu e go du inkopen gi a man. Soso fa yu lobi en. Yu no e denki yusrefi moro, yu e denki tak' a man mus de bun. Sabi omeni uman de ya so e sloof den uit. Ma dan no taki den no sabi tak' den e sloof den uit, ma om liefde, den e du en uit liefde. Want yu e denki taki a man ya a mi wereld, a man ya a mi goontapu. Mi á wani lasi a man ya. Den no wani a man ati boon niet eens. Soms dan yu enke umanpikin e sidon, dan yu e grata, yu o taki baya, soso baa, fa mi denki mi ben o de anga a seti de. Yu á ben o de anga en, omdat yu á miti anga lobi ete. Yu á miti wan sama di yu lobi tuutuu anga yu ati anga yu sili ete. Te yu miti a sama de, dan yu o si fa yu e broko, yu o si fa yu e swaki. Tak' ala sma san e taki anga yu dofu. Dan leki den man sa abi omen tra frow, dan suma mi, noiti wan dei, noiti wan dei mi dati o go de anga wan sma man. Yu no miti wan sma man san yu lobi ete. Te yu o miti anga wan sma man san yu lobi tok, dan mi e yere fa yu e taigi en now tak' yu frow no o fon mi tok. Ei, mi no lobi trobi yere. Ei, ze moet het niet weten hoor. Soms dan yu sabi fa den o gi den besta tori. Ei, ik had een hekel eraan fu go de anga sma man, boi, maar ik weet het niet hoor. A man disi, mi no sabi efu a no dressak o teki misrefi. Gewoon mi law gi meneertje, mi no e span anga en frow niet eens. Meisje, efu en frow wani kon wi e feti, ma mi no o libi a man gi en. Yu si a sama di yu lobi kaba, yeepi te yu doo. Te yu miti anga lobi, na eenmaal 24 uur yu e wani yee sani fu a sma. Dus na a sani de wawan sai fu meke yu du omen sani kan fu e hali a aandacht fu a sma. Constant. Constant yu e wani hali a aandacht. Winsi a wooko a sma de, toch yu e fii enke yu wani yee wan sani fi en. A sma e taigi yu taki a go a wooko, kon yu e de, dan yu e bigin e si visioen taki a komoto a wooko, ne a gwe a wan taa uman, zomaar yu e bigin e lon yu belbel. Ya, mi sabi fa den meid e denki tumsi, kande na wan gave san Gado gi mi, hè. Ai, Sniper, hoeveel zussen heb je? Want yu sabi ala den tip fu den vrouw. Disi no e go abra zussen en zo. A no abra zussen, disi na Gado e gi toch. Gado e meki libisma en soorten. We fii mi. Te yu lobi wan sma, boi, yu denki a gewoon yu e de, dan yu e bigin e fantaseer, dan yu wani smile leki wan lawman. Dan den trawan e aksi san yu e lafu, niets. Gewoon yu e bigin e denki wan tori san yu anga a man taki psa, sen strijd de, gewoon yu e denki a tori baka, yu e hori yu bezig anga a sma. Yu e fantaseer constant. Kande yu no abi moni ini, te yu si e fantaseer pe yu feni moni, pe yu nanga sma go uit, pe yu pai. Kon yu e de ini yu eigen wereld zomaar. Lobi. Ini a libi altijd yu mus begi Gado fu yu go lobi wan sma san no o meki misbruik fu yu. Begi Gado fu yu lobi wan sma, winsi a no o lobi, ma meki a abi wan pikinso lobi gi yu, dan ben je gered. Ma efu yu go miti nanga wan sma san no lobi yu, ma yu lobi en, yu dede. Want na san a wani, na dati e psa. En automatisch yu e go mee. En a sma san yu no lobi toch, dan yu nanga en o seks. Yu e seks omdat yu abi a lostu seks. Dan yu e seks en, solanga yu kon klari, direct yu e wani meki a sma dati kmoto a yu sei. Daarom yu mus luku soms te yu nanga wan sma seks, te a sma kon klari kba, dan yu si a bigin e du fuga. Ei, dan yu e holi holi mi, boi, na holi mi ye. A e fuga. Omdat na lostu a abi gi yu, a no lobi a lobi yu. Te a sma lobi yu, te a kon klari, te yu hori en baka, a e ready, want a e spiti ete. Ma te a sma no lobi yu, dan te a kon klari, te yu hori en, sikin e dede. Dede, a lostu no de moro, omdat na a lostu meki auto, a lostu na wan tof sani. Lostu e meki a sma moi gi yu a moment dati, want yu lostu, yu spiti. Soms, yu sabi wan tof a sani de, soms yu nanga wan sma e seks, dan yu e fantaseer. Yu nanga bijvoorbeeld Jan e seks, ma yu e fantaseer taki na John e seks yu. So tof a sani de. Soms yu nanga Priscilla e seks, dan yu e fantaseer fa Deborah de a yu tapu. Omdat yu no lobi Priscilla, ma omdat na en de a moment dati fu puru a lostu gi yu. San yu sabi? No meki grap. A yuru di yu de ape e daai yu mindii, yu meki yu sani, want so bun mi e lekker en. A ten di a e fantaseer taki, oh, den e kari yu Safira. A ten di a e fantaseer taki Deborah. Ai, Deborah. En na doro a fantasi dati meki a e kon klari, want efu a no du en toch, yu noiti no e meki a kon klari. Na fu te yu seks en, yu e drai yu mindri fu te leki en sani saka gewoon. Yu kon klari, nei. Omdat a no abi a lobi gi yu, a no e spiti gi yu. Omen fu meisje e reageer dya, omen umasma e reageer dya. Ik niet, man die niet van hou, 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 hou. Yu denki a den hou, hou sani di wi e skrifi leki Sneisi dya mi e taki. A sani di mi e taki ya na te, vooral den meid san e go seks sma om moni, dan yu no lobi a man, ma hopelijk yu e si taki efu yu no seks a man, yu ná o feni a moni. A omen frow e seks sma dya, a no lobi a lobi en, na om moni, daarover a e go. Yu e denki en kan de gewoon puur taki, ei, puur love, wi o seks uit love. Te yu drai en gi wan man te, ma constant a e saka moni gi yu, ma yu e drai en gi en omen ten, te nanga lasi yusrefi e si taki, ei, no, te nanga san mi drai en gi en dya. Efu mi no pasa a moni gi a, efu mi no pasa wan poti gi a man disi tide, a kanal o tapu. En dan yu e si kande now a man ben e gi yu moni, ma now a man e moro meki moni. No wan sma no e wani lasi en kanal. Yu e bereken taki koste wat het moet kosten, mi o gi a man disi wan poti. Baka a poti disi dan wi o hori hori en wan tijdje baka. En soms te yu o gi a man a poti tu, yu sabi yuseefi, omdat san, soms te a man go a ini a lai, dan a e si taki a kala ya de enke fa a ben denki. Moni ná o laki moo. Ya toch, soms a meid e abi en man toch, ma a man no man presteer toch. A wan taa man e saka a moni constant. En yu hori a man tumsi tapu lange baan, yusrefi abi wan gevoel, yusrefi e si taki boi. Margo no de moro. Reden no de moro fu hori a man disi tnapu. Nownow na wan poti nomo kan seifi en. We moni moo bigi e meke, fa yu o du? Yu abi fu pasa wan poti, boi. Yu o lopen uit, hè? Èn a man seefi tu. Dan a o kisi yu a dei de bunbun fu ala den ten di yu daai en lontu. Jij nu. Dus dan di a man o rei toch, dan yu o gwe meke sani, want a no nanga yu hii ati yu e gi en. Ma op den duur te wan pisi dan yu o bigin e fii a gevoel toch, want dan yu e kon toch. Want san a man du anga yu tyari kaba, automatisch swisi fi yu a de, yu abi fu kon, want a man soko te nyan a soko doo na a grigri. Yu abi fu kon. Dan tijdens kon dan yu o lasi yusrefi even, want a lostu e meki yu fii liefde. Ma dan baka te yu kon now, dan yu e kisi yusrefi taki na kalumel dan mi tapu, dan yu o wani du hard fasi now. Sta op, mama, bek. So bun bere hati of tisi. Ik voel me niet goed om ik ka. Taawan e pee enke daai ede kisi. Mi ede e daai. Yu o gi tumisi e. A e lei no kati wan siti anga a man fi en e seks enke tu tigi. Even yu hori en dape. Yu o gi tumisi, ala mi bee e daai. A poi moo. A e lei. Omdat a na a uitweg a ben mus gi yu wan poti, èn a no wani meki yu geniet fu en wan bari. Dan a e pee, ala mi bee e daai. Boi, yu sani bigi e, openlijk a e luku taki a man fu en sani bigi moo yu, ma toch a yu sani bigi e. No, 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 no. A man fu mi seefi sani a bigi so, a e lei no kawlo. A e lei no ka. Yu e fii mi? Dan enke man, dan yu o de ape e begi begi, e koli koli, kande na ape a man o teri wan sani trowe gi yu fu bigi yu ede, want a wani wan sani ete. Dan a abi a uman di abi a bigi ain, dan a e bari kan boi, mi o go wan sani ete, ala fasi a moni e lak. Dan a kanya daai dongo, a wani si yu fesi, a man seefi na ape a ben wani, a e bari kan dongo, mi o soi yu. Dan wan man di e fusutan taki a ná o fende moo, ofu kande a e gi en op tijd, dan san a o ligei yu, a o ligei yu fu ala den ten. Dan yu o kon taigi mi taki efu mi ná hou van jou, jouw seks. Na a tori mi e gi yu fa yu o seks zonder hou van. En so yu ben e taki yu e seks so. Te yu kon a osu yu e kon pee kisi griep gi yu man. Bika yu á wani meneertje go, meneertje á mu go, bika san den du anga yu anda kaba, efu meneertje go baka yu ná o hali en. Dan soms dan den o kon denki moni e law mi, den e lei no ka. Te wan sma, wan uman sma o kon taigi yu taki moni no e law en. Ná suku moni, yu o swai frow o waka gi yu, winsi a ná o towe yu, a o waka. Yu ná bigi, a o koti en skin leki moni no e du neks. Ma te anga lasi, te anga lasi, yu abi en tuutuu fanowdu, dan yu o si. Oh, stop met de waarheid, no. A uman e taigi, pa, fa mi de ya ye, mi na fa yu e behandel mi, a dati e bepaal, ma moni ná e pee wan rol. Ala den taawan e bai sani e seeka, ala den taawan e seti kon. Yu wawan ná e fende moni, mi e si kaba fa yu e go a ini contact anga wan man. Mi e si kaba fa yu o gwe taigi taki, eigenlijk mi ná abi problema anga mi man, a enige sani na a moni toch. A no e wroko wan bunbun wroko. A so yu o bigin e taigi a man, dan a man e yee kaba taki, o, dus na wan moni relasi. Dan yu o wani plei leki yu lobi a man, ma a wan konkon man, dan a o si kaba taki yu wan moni relasi mi de, dati wani taki na tapu deal. A uman ya mi á mu pee anga en, mi mu teke en fosi a later mi. A omen uman go de anga man ya, a no ben lobi a man, ma automatisch door moni a kon lobi a man te a e post a Facebook. A uman di á ben lobi a man o, a e kon lobi en door moni, want ala sani a e kisi, ala sani e bai op tijd. Ya, a laste wan fu en no. Fa a de ape, na taki mi ben lobi, na lobi mi lobi en so. Ma a e du ala sani gi mi, a te a taanga baya, un fende wan sama fu e du ala sani gi. En a lastig te a vrouw kon de nanga yu om moni, omdat a kans bigi fu a waka, want en hormonen no e go gi yu. Den hormonen fu en sikin ini, na yu verliefd, na yu dansi, den no e beber om yu. Na en ferstan e go om yu. En ferstan e go taki yu e gi en moni. Ma a firi no e go gi yu. Na en ferstan wawan e go gi yu. Te yu de nanga wan uman, en fusutan mu go gi yu, meke en fii go gi yu. Omdat efu na a uman fusutan e go gi yu, dati wani taki na of un e libi, na tapu 50 deal un e libi. Na tapu voordeel libi un e libi te wan uman e libi anga fusutan anga yu. A uman mu libi anga fii anga yu. Èn te a uman e libi anga fii anga yu, dati wani taki a sma lobi yu. Ma te a sama e libi anga fusutan anga yu, dan a e si kaba taki, ei, a man ya o fuck up, dadelijk a man ya ná o meke en moo, dan a sma kande a bigin e suku toobi, want a e suku wan reden fu paati. Want a fusutan kaba taki, ei, a man ya o blunder, yon. Fosi a blunder mi mu komoto, want di mi á o komoto nownow, den o taki a de a man fadon, ne mi losi en. A ben e taki mi so ya, wan sama e wani go waka gi yu, ma a fika gi yu, ben wani waka gi en kaba, yu á mu kai sniper, ne taki a sniper o meke yu go waka gi man. Wan sama yu o waka gi, ma yu ben wani waka gi en kaba. Èn te mi e taki a omen sma e bron. Omdat mi luku toch, te mi bigin, mi e bigin anga wan taa, kijk, te wan pisi a e kelen, te wan pisi i si wantu e lon. A den wan di e wraki, vooral den wan di e sidon anga den man fu den sama, dan den e bigin e dipi. Plus tijdens den e luku mi, a omen uman anga man e kwali tijdens den e luku a live. Want kande a man e fasi anga a uman di e taki, i si, yee, den sani san mi e taki toch. Luku bijvoorbeeld, wan switi dossier mi o gi u dya, yu enke vrouw. Kon yu o de a strati, dan wan man o bari ofu a popki. Gi mi nummer no. 85. Yu e law, yu e law. Gewoon uit niets 85. A so den e paati nummer a ganda. A ogii yu e du, a waka yu wani waka. Yu wani motyo. Kon uit niets wan man o popki ofu a boi popki, gi mi nummer no, kon u de in contact fu san? A ná saki anga a man o du. A no wan connectie taki a man na wan directeur fu Telesur taki o, efu wan sani mi kan bel a man ya fu omtrent wifi ofu san. A man á de a wan bepaalde positie taki yu o fende wan connectie, dan kon yu o teke nummer dan yu gi en. Ya, yu seli sani taki yu e suku klant fu den, mi e si den sani di yu e promote, dan yu o teke nummer kon dan yu gi wan man dati. Dan yu sabi kele taki a man a poolo a de. Yu sabi taki a begi a man o begi yu. Dan san yu o go gi en yu nummer? Yu waka kaba, na uitlopen de ape. Te yu o gi wan man yu nummer, na wan man san yu e feni leuk, na wan man san yu e si taki mi lobi fu a man disi, de mi wani de anga en in contact. Ma yu á kan abi yu man, dan yu e teke nummer e paati. Soms is het gewoon fu de in contact. De in contact fu san? Onbelang. Onbelang. De in contact fu san, fu du san? Fu kon seni kon hallo poppetje, wat doe je? Ai, so dei wi o miti. Te wan uman lobi en man, yu no wani no wan tra man kon dape fu kon stori, fu kon poti yu a problema, fu kon poti yu anga yu man e kwali. Te yu lobi yu man, om famii, yu anga yu man, yu anga yu famii e fasi om yu man. Dan lasta wan kaka vreemde kon fu go teki yu nummer gi wan kaka man kon, yu no sabi fa wan nietsnutter. Gewoon uit niets. Oh, yu wani yee fa yu siibi a bun. A te yu ná abi wan bunbun man, dan yu e du den sortu lawlaw sani de. Omdat den sani de na verleiding, den sani di abi kans fu meke yu waka winsi yu á be wani waka. Mi teki nummer fu sma ini live. A kan. A o ben sma e bel mi gi advies, a o ben sma, ma na wan reden, na wan doel. Oké, soms a bepaalde sma de kwingi kon tapu mi, e si taki a poolo, a e kon poolo gi mi. Ma oké. Yu mu de mi smaak tu, ala den sani de e pee wan rol, a sani ná e go gewoon. Mi no e seks gewoon. Gewoon, wi o seks gewoon. Gewoon, mi á sabi efu yu a wan kapeki beti fu kon peki mi libi fu a pikin feifi barki di mi be o fende, mi á fende en moo. No, seks no e seks so. Fosi mi be e seks leki mi e law, ma now mi kon e bigi tu, mi ferstan. Seks no e seks so. Soms yu e go seks anga wan meid dyaso, da vooral efu yu no hori rekening anga siki, den e go puur. Kande a wan meid di abi problem fu witte vloei, noiti wan dei a go a wan drugstore go suku dresi fu a witte vloei. Yu e go seks dape, te yu go seks a frow dati, efu yu seks en on, te yu go seks yu frow, yu e besmet yu frow anga witte vloei, yu no sabi den sani dati. Seks no e seks gewoon, yere, a sani no e go so moro, man. Vooral efu yu e tron wan starring of yu kon bekend, yu kon populair, yu no meki ala meid san wani tesi yu e tesi, no. A libi na moni. Mi e hori mi skin reinig. Mi e hori mi skin reinig. Mi be taigi wan sani disi kba, te yu o waka anga wan meid, yu mu waka anga wan meid taki efu yu frow towe yu anga a meid, den poi libi. Ma mi o kon waka anga yu, da te mi frow ontdek tyari a wani mi moo, da mi fika a ganda. Gawsi a sani de a de fi yu aksi en fu mi a starring. Pe yu o go nownow da yu aksi fu Sniper, da den á sabi en. Yuseefi e si tok, kon a koli useefi, a sani di u e luku du, u á mu kon aksi useefi efu a so a de. Te yu e hori leki wan man, vooral efu yu e firi taki yu a wan fresi man, of yu e firi taki, kon u taki en puru, yu e firi taki yu a wan moi man. Yu á mu e tyai yuseefi gi ala den pikin meisje, ai kosi den wepu wapa yu tapu, nei. Den sma mu e gridi, den mu e spiti. Taki boi, da mi be feni wan pot. Den sma mu e bai cadeau e lever. Toku yu no e feni a pot. Ma efu yu gratis tumsi, on ten yu o feni wan cadeau, on ten wan sma o denki fu bai wan wreed sani gi yu. A omen man e holi a orde o. A omen moni yu o spend tapu bepaalde man, toku yu no e feni a pot. Yu sabi omen man e spend moni tapu man ya fu den á wani wisi wan leisi namo fu anga a man seks. Yu denki bepaalde man te a gwe ini a badkamer, te a e tan urenlang, yu denki a gewoon wasi en seeka enseefi, wasi en fesi fu a de gaaf. Na tapu dili a man de, omdat te yu o si a man, yu mu law gi a man, ma moni mus de. Omdat a den meid tu, a e si a sani de enke waarde, na a meid tapu yu o go spend. No, yu abi man san e si en tu, taki no, efu wan meid no spend tapu mi, mi abi mi frow. Ai psa anga yu. Yu wani a posisi fu mi uman, ma a gratis yu wani en. A nái wooko. Voorwaarde. Voorwaarde, we na dati na a sani, yu mu go spend a moni tapu yu pikin. Ma a feit taki yu wani wan sma sani, dan yu mu spend fu tapu a sma sani, a no gratis tok. Na wan sma abi en tok. Ku den yee wan sama e kuutu a ondoo, den taki a so den bai en ex puu nyan ana. Ala sma lobi freisan yere, kon u no kori usrefi. Mi srefi lobi freisan, ma mi no gwe lon a ganda e suku freisani. Ma efu a kon, is het meegenomen. Ma efu a no kon tu, dan meki a tan, want mi de fu mi. Ei, un no weri mi ede meki mi taki sani, dadelijk un o meki mi anga mi frow kisi trobi, dan un de fu anga uman e frei a oso. Un no kon weri mi ede yere. Pe yu o go? Ah, inderdaad, pe yu o go, dan yu e taki fu Sniper. Na ala se den e taki a baa Sniper, den e big up en, den e poolo anga en, den e kosi en, den e hati en, den e dyalusu anga en, noem maar op. Ala sani den e du anga Sniper. Èn yu e saka lobi gi Viral Bas, vooral efu yu lobi a vibes. Yu e saka lobi gi yu eigen Surinaamse product. Ya, one and only Viral Bas. Sherida, na yu, fa yu du? Èn efu yu ben lobi a du fu tide, yu e saka wan lobi, yu e share, yu e comment, yu e like, yu e du ala san yu wani nanga yu eigen Viral Bas na oso. Wan sma aksi on ten mi e jarig. 17 juni mi e jarig. 17 juni word ik jarig. Yes. Pem, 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 pem. Yu e saka lobi, yu e saka lobi gi Viral Bas. Wan sma wani gi Viral Bas wan cadeau tapu en jaardag, yu mus gi mi en fosi a jaardag, want a jaardag no wan sma no yere neks fu mi. Mi o go a kluis. A verjaardag dei fu mi dya na kluis mi o go, mi o kluis. Mi bel yu no o bereik neks, mi o kluis. Ma yu no mu hati mi, da yu go bai kado go poti kawisi fu tyari kon gi mi yere. Mi e begi yu. Want yu no sabi suma a suma tegenwoordig. Efu na mi, mi abi o libi so anga yu. Efu na mi, mi abi o libi so anga yu. So mensen, goedenavond. Un pasa wan switi mindii wiki, yu sabi toch. En un e kisi firi Alba sonde baka anga wan brand new, brand new aflevering. Ai, a ben switi fu de bezig anga unu. En mi e hoop taki un geniet. Yes, te enke sonde baka anga wan nyun wan, puu dede, puu siki. Pasa Gadu nen gi wan tranga. Yes, one love. Sama di wani meke contact, is up to you efu yu wani meke contact, ma a mus de wan bun reden, dati namo. Goedenavond iedereen.